Hola y bienvenidos a todos. ¿Te gustaría ponerle forro a tu chaqueta? Entonces quédate, que hoy te enseño cómo forrar una chaqueta paso a paso. Primero hacemos los moldes de la ropa. Lo acomodamos bien sobre el papel. Con nuestros dedos apretamos bien sobre la costura y levantamos la tela para ir dibujando por abajo el recorrido que nos indiquen nuestros dedos. Para hacer la sisa tenemos que tener en cuenta no dejar caer la manga, así que la levantamos bien. Hacemos presión con nuestros dedos y dibujamos por abajo. Es importante respetar la forma porque esto implica el movimiento del brazo. En la pechera, el forro va a llegar hasta aquí. Con la ayuda de la regla, hacemos una fuerte presión. Levantamos la chaqueta y dibujamos por abajo. Continuamos con el cuello, sin dejar que pierda la forma. Sacamos la chaqueta y teniendo ya nuestro bosquejo, unimos todos los puntos y cortamos. Lo colocamos encima y hacemos las últimas correcciones. Por ejemplo, aquí, y molde delantero terminado. Ahora nos toca las mangas. Respetamos siempre la curvita hasta el piquito. Volvemos a repetir todo el procedimiento. Esta es la manga delantera. En el puño tiene un tablero, pero yo no lo voy a hacer porque la verdad no molesta al meter y sacar la mano, aún estando abrochado el puño. Así que terminaré de dibujar sin problema. Sacamos y ahora a unir todos los puntos. Aquí es donde viene doblada la tela, o sea que falta la otra mitad, la parte de la espalda. Una vez cortada la manga delantera, la vuelvo a dibujar para hacer la de la espalda. Pero en la espalda tiene que venir un poquito más arriba, algo de 1 centímetro máximo. Marcamos cuál es la pieza del delantero y cuál es la pieza de la espalda. Ahora las unimos y mangas terminadas. Y ahora llegó el último molde, el de la espalda. Doblamos la chaqueta y como ves, los hombros caen hacia adelante, pero por el momento lo dejamos así. Acomodamos bien y a dibujar. Marcamos la altura de la sisa y dibujamos el hombro para tener más o menos una idea. Ahora viene lo interesante. Encuadramos la altura de sisa y le aumentamos unos centímetros de más al hombro. Luego cortamos por esta línea y lo doblamos. Y nos va a quedar así. Recuerda que aquí solo están unidos y a ambas piezas, tanto delantero como espalda, le falta la costura en el hombro. Ahora sí haremos nuestro cuello de espalda con la caída hacia adelante basándonos en nuestro bosquejo anterior. Lo cortamos
Y con el mismo método hacemos la otra parte del hombro. Escuadramos otra vez los moldes y le voy a hacer una pequeña curvita al costado para que no se vea tan cuadrado. Segundo paso, corte y confección. Ahora cortamos todas nuestras piezas y las confeccionamos. Recuerda que es mejor que quede un poquito grande, que se puede arreglar, a que quede chica. Unimos hombros y costados con puntada recta y zigzag para que no se deshilache, además de hacerle por todo el contorno una basta. Medí el contorno de cuello y corté un sesgo para colocarlo en el forro y no pierda su forma. No. Tercer y último paso. ¿Cómo forrar una chaqueta por dentro? Ponemos cara a cara el revés de la casaca y el revés del forro. Metemos la manga del forro en la manga de la cazadora y comprobamos que está derecha. Ahora sujetamos con los alfileres la pechera del forro con la de la chamarra y lo ideal es coserlo con puntada escondida. Pero yo, por desesperada, encontré esta cinta doble cara que se utiliza para hacer bastas y la utilicé. Primero la planché a la chaqueta, le quité el papelito y le planché el forro. Con la puntada escondida cosí el cuello, dejándole estos elastiquitos para que pueda ponerle la capucha si quiere. Aquí arriba está cosida con la puntada escondida, pero aquí abajo está solo la cinta doble cara. Nada mal, ¿verdad? Pero pensé que no iba a soportar las lavadas, así que le pasé un pespunte con hilo transparente. ¡Ojo! No hagas lo que yo hice. Lo ideal es la costura escondida. La parte de abajo lo cosí sobre la basta que ya tenía la cazadora. Los puños sí o sí tenían que ser cosidos con la puntada escondida. Espero que te gustará este otro. Saludos, cuídate mucho, chao.